Isiba hayao bailangba ha, sromong sarao thiphaibo dong, khnadao, khnadao. Ko, sromong sarao thidu. Iba hagi yaothuthu, ko, brabai thangdada hagam rujaya, ma se, khaosim lema, khaosim thaima, ma, dok, chor, mrai. Hei! Bahai la habali sere midim de, het, chimidim kha. Hello guys, good morning and welcome back to my new vlog. And आज है 13 मार्च 2023. So आज मैं फिर अपना language से vlog शुरू करने वाला है। So let's go guys, अभी शुरू करते हैं अपना language. Thikhala dini ang hayao mane phaiba, ibo hathoha ang sgang hade babu rao. Mini saning sibling dangkha sibling maya, khaoklu dangkha khaoklu maya, odebani ibo maithai de ha thi yaobu yaorong habo ba. Thikhabo khalao khasa raji bor jarane, thibalai ning maithai sija haning maithai phong jamalaiya, odebani khlaihi. Sgang hade ang Busu jiblai ning company thikhabo asba thikhabo thangboba, thikhabo lini bisa khlaibukha, company de jila naga sakhong si dangma jima nisining. Daning ha noh haja kha thikhala bram phang bai jima, company thinglang malang lang, ungda la suliya, odebani. Ini tang hindra bo sula suliya, thikhabo noh habo dam hama nangdu, buma bupha khe baorara bo noh habo dongma nangdu, jima nangdu, odebani khlaihi ni hayao mane phaiphinkha. Agi sabo nisine phunulaikha, ojini sibling dangmane hanaiyaba, ojini yaoblaikha. Yaoblaikha mane, naikha limblaikha, muju jiblaikha. Odebani, ojini la muju jikha, ode jang dini ulin phaibukha gibin haran gede sibling la dangya ha, sibling la pheraobi, odebani khaoklu dangmani khlaihi, phaibukha dini ulining ijinde gibin haran gede. Thikhala dini ang hayao mane phaidu, thikhabo ang hayao gini jaga khe niba dangmani girkho. Makham jibada smaidu, bakho bada smaima, thibalai ning makham jibada smaidu, dini hayao than khe. Thikhala ulin gorom bonang, bo hayao than thik jabani yahon. Thikhala ang smaikha, ibo hayao than jaga ha. Ang ujang ujang no naiding thari, naiding thari, naiding thari, duha last era mai phaiba, ijinde watsi bo gija dong, bura sa saman bo mainang, ujin bo gija dong, manu dangman bo mainang, odebani ibo area khani yao hama kha, jinde hisab de. Era ning go, era ning khaoklu gai hama, ujin mai gija du hama. Ode era lenguthan, era khaindir khamane kisa phaisa ko. Thikhala, duha la haba suima kha, ang bo, babo de baoladu. Lugurao naga mala jang, sorem dangma, hangso dangma, bubuthe khabaisi, baophuna adumu. Thikhabo jin nulai hala, naga mala khomse, ar hausi gini de erao bo baji jadu erao bangdao, harbala phuri erao, harbala company adu erao, harbala job dang erao, odebani, sorem hangso dangbala maiya, jin nulai la, hajaiga, duji hajaiga maidong nang iya, uli baodu, jin sawade mainang iya dao, jin kisa gilja erao sawade maibo maila phre. Midi thikhala gilja erong beren la bangrao bani, uli bade maila phre, thikhabo jin sawa thebde, ai maidong nang iya. Iba tho ang limba sainam sainbri jakha, noha ning thuba dongba, mo mo phiya, ode jin buksa la limba limdu, thikhabo jin phang de makham jiba lai ba jang baosi ning, muli gorong si jisang dara phaiba. Wasu dire wagra gongre thibalai ning, malai saore ang yaore. Malai saothar jakha, malai saong saokha, yaong yaoblaikha, han khomlaikha, thikhabo ang dini limba ni khlai, sgang ning yaoma se themai kham do, thikhabo sgang thibalai ning. Brai thangma, brai thangma, uli bisar matham mabri khlaiba ning, ili buju hayawa buju ang kha lim nang ha kho. Lim khabo, na, to se lim laba, dan dang thor jisor la, ulba la, masi thangma se, odebani, dini lim sining phaiba, dini hayaoma ni khlai. Thikhala duha uli ning haba songma kha, thikhala duha ang haba songyaba khe, nisini uli ning phunu bonang, rajarao. Khana batho bhabile. Dinini sairaoli bsaila, dinini horaoli bohorla. Gajaoni ba bsaise, bohorni ba, guphuni ba bohorse. Babili jang hajang jang, gini jang se khamjora, gini jang se songjora. Laiba basain khe bukhe maigalao. Khna da dam jang dam jang da da. Ai ha gong ga phlai ga bu ba, gong ma bu ga jura, jkhong lu phlai lu bu ba, jkhong ma bo lu jura. Ai ba jang dao jang da da jang, grao ma bo jura, bidi ja kha bo. Duhala uli ning haba basi sura lengmon phaiba, odehe chalairao sungmon janaidu, wa gong sainba ning, Ada onthang naidu. Yapha yapha jibri jatharkha. Obani jibang kha. Ode jang duha khisa jang gudama. Khala uli ning gorom phenang. Hainjar khamba ha. Hainjar khamba khebo ang phununang nisine. Dini ang hamle barang jibo nang labudu. Bidi gija barang jidu. Hamle barang jibo nang watho labu ba duha. Ebo watho ning. Hamle barang jima. Khala thaosisi. Khala hainjar khamba ha uli ning gorom phenang. A few moments later. Khala duha uli ning. Bagin yaolebani yaon na duha hainjar bo thoi langkha, 1 baji langkha, odebani duha mamu suru phaikha, ode jang duha uli ning phunu bunang hamle berang bakhe. Phanthao, derathai, samphrang khe jakha brang jama, ebo phanthao jakha, minisi ni haphleng ni khe amphro khodo labuba, ebo derathai jabukha, uli ning bari haning dongba, abo khe khobuba, samphrang jabukha, uli ning bu bising khe labuba, thikhala uli ebo hamle mungtham khe, jini de watho brang jama. Bidi thaodu thaoya, bude mudai rong basao jakha. Isiba hayao ba lengba ha, sromung sarao thiphaibo dong, khonado, khonado. Ko, sromung sarao thidu. Hagra haojang dong bhai khebo, simung mitsa dong daobo yo. Ko, ai, ai. Ule dao khe maidu se thal. Thal dakhi dao samphrang jang, sakhni slam jinang mudo. Khonado, khonado, sromung sarao thiphai khna. Nya, raokhoda. Dei, dode min laga. Samphrang la thaisi labani phura thaisi sinthraya kha, saikhosi singkha, saikhosi gathang mai phai jiba makham jiba. Jalairao la samphrang thang jima nangduni, uli thiba anska harbaning. Samphrang thang jikha jalairao bol hambani thidu. Aji bol hamba nangbaoba nang mujinai nangbaoba. Dinila ebo jokthai khe la gaphrang bala hinja siba. Assam ba gaolim ramba thibalai blip blip mrai nai. Yagan giriba la bunla. Mlim lista ya ge. Thangba phintham phaiba phintham. Yaoba labla dain gasi glai gasi dain gasi glai gasi. Assam ba gaolim ramba thibalai ang jakha dini. Je. Wase jigao lang bukha thi. Maiji thram la maiji thram ya. Ai. Hokha dong hade watho thusang maijima, hokha giri sa watho seba nangma. Dola hamlai gudukha, odebani watho jang jaokhli amma kha. Wa daimlai le ning risa kha, susa ya, just samnai do, jalaya de. Tangabra mai rimbim, jigabra horibim, sibalai ning. Watho mung susa sramya, lin jaokhli amma, ai, thawa thawa la, phutsi bukhur bai gulang kha. Dohala hamlai min kha, odebani jama kha, rode. Bahai maiba nisa bare sir, hep, chim chim kha. Tok chor. Thao sinu duna nuya. Naiba hala. Dai, thikhala doha la makham jibunang. Yaopha jirgan santharkha, yaopha gaoya. Bongphang ngar santharba. Ebo makham bo, ebo makham jakha, jing dangyaba ning hagong dangyaba, hagong thikhabo, ebo mai gibin jaji, jin ebo hathan hala, gibin mai basa susu, mai thuthai, mai gonggang, mai juju guphu, buthula hamyabani, Nagaland khirang ba jing, nisa Nagaland. Nagaland thikhabo ho, Dimapur gidini ya, ebo Nagaland thikhabo mai bumu Nagaland. Khala, to test khainang, hamlai khe. Ai, thaokha thaobo de, me de. Mothai se kcha, chikabang langba. Duha la makham la jiblai bukha, orijang duha ulining, wa hauga rabunang, nadini bede heskhala, ibu phrai khidang dada, khusi janang thi jaya thi, ha hambi thi hamya thi, duha phothai nai mane, wa hauga rabunang. Skhala sibarai, jini basain ha, jini ni bohor ha, ibu hake yaodada, babalai khusi jama thikhade, thibalai jama thikhade, babalai jama thikhade, khausi bilima, khausi mthaima, babalai jaya, thibalai jaya, thikhade, hogin bilima, hogin mthaima. Ibu hake yaothutu, kho, brabai thangdada, hakam bru jaya ma thikhade, khausi bilima, khausi mthaima. Dok, chor, mrai. Hei! Yeah! Thikhala ar singha lukho. Ebo ha khe yaodada baobalai khusi jama se khaosi blema khaosi mthaima. Baobalai jaya sere khaogin bo blema khaogin mthaima. Tok sor Sibrai. It. Najaba. Last phinsi singha ladu kho. Baobalai khusi jama se khaosi blema khaosi mthaima. Baobalai khusi jaya se khaogin blema khaogin mthaima. Dok sor. Ebo ha khe yaothuthu khlai bra thangyama sekere khaogin blema khaogin mthaima. Hai? Baobalai khusi jama sekere, thibalai khusi jama sekere, khaosi blema khaosi mthaima, thibalai jaya se khaogin blema khaogin blema. Ebo ha khe yaothuthu khlai bra thanglaiyama sekere khaosi blema khaosi mthaima. Tok sor. Ode jakha kho, jakha, jakha. Hambi, ebo ha khe yaodada ang khusi janang, baobalai khusi janang. Gari lama okhore gari mainang, mobile lama okhore mobile mainang, graji lama okhore graji mainang. Thikhala duhala makham jilebani yahon na ulina haba songphinma thangphinma kha, odebani duhala video slamya kha, bede thikhala phunu khaba phunu, bede phunuba ulisa phunu phuma, odebani duhala video slamya kha, angbo basi yaoma thangma kha, bede thikhala yungma bo first gajen bala matham mabri sing gajen ba bangya khicha sining, odebani angbo first hayao jan phai bala, bada ma yaolaya khicha sing yaoma, yungma jang bara ni tangma danglai maithai de. Odebani, dinini video khe ang erani slamma kha, uli ning gorom phinang, gibin video ha, bye bye.